Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара», уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Ажьырныҳәа 19 рзы аиаша ахаҵаратә қьырсианцәа Анцәа иӡаахра амш азгәарҭоит. Аԥсны жәлар рартист Михаил Ақаиба диижьҭеи иҵуеит 110 шықәса. Ажьырныҳәа мза 19 рзы Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра аҷаԥшьара ахәҭахьы анонимла аҭел иасит Аҟәатәи аҩбатәи абжьаратә школ амина аҵоуп ҳәа. Ажәабжь иаразнак ақәҿырҭит ҳтәыла амчратә усбарҭақәа зегьы. Аинформациа шаароуз дук мырҵыкәа аҭыԥ аҿы аусура иалагеит. Акинологцәа алақәа рыманы ашкол акәша-мыкәша гәарҭеит, амина ҳәа акгьы ыҟамызт, аинформациа ҵаҵӷәыдан. Иахәҭоу аусбарҭақәа аҭел иасыз ихаҭара ашьақәыргыларазы аус хацдыркит ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа. Дежуркахь инеит асигнал, абри ашкол, аҩбатәи ашкол заминировано ҳәа, аха ҳара ари анонимуп, ма ус аӡәы цас дасит ҳәа ҳазҳәаӡом. Иаҭахыз зегьы, аслужбақәа зегьы, СКБ, МВД, ҳара зегьы ҳаицхырааны ашкол аҩныҵҟа акәша-мыкәша гәаҳҭеит, ахәыҷқәа, аколлектив зегьы-зегьы раԥхьаӡа ашкол ҭаҳарцәит. Ну, Анцәа иҟынтәи узыцәшәо ҳәа егьыҟам, иахьынӡагәаҳҭаз ала, уажәы аспециалистцәа исырҳәаз ала, ашкол шьҭа аҵарахьы ииасыр алшоит. Ажьырныҳәа мза 19 рзы аиаша ахаҵаратә қьырсианцәа Анцәа иӡаахра амш азгәарҭоит, уи иазгәарҭоит ҳтәыла аныҳәарҭақәа рҿы. Ари амш азы Анцәа иашьапкуеит, аӡы рыԥшьоит, аныҳәа Камантәи аԥшьаҭыԥ аҿы ишаԥылаз шәахәаԥш Амра Зраӡиаԥҳа лаҵамҭаҿ. Иаса Қьырса аӡы иӡаахра ақьырсиантә ныҳәа хадақәа 12 ируакуп. Ари амш аҽны ҳаиҳа зымчу гәык-ԥсык ала ииҳәарц, адоуҳа мчы змоу аԥшьасахьақәа иреихырхәарц ауахәамақәа ирҭаауеит ауааԥсыра. Каман игылоу Иоанн ахьтәы ҿаԥыц иуахәамахь аныҳәа азгәаҭаразы иааит хыԥхьаӡара рацәала ақьырсианцәа. Иԥшьоу Василиск дыргәаҟны дахьшьыз ҳәа иԥхьаӡоу аҭыԥ аҟны аӡы ахьыҵыҵуеит. Уи ахықәан аб Игнати имҩаԥигеит аныҳәара. Ацқьа Анцәа, ацқьа зымч ду, ацқьа аԥсра зқәу, ҳарыцҳашьа ҳара, Άγιος ο Θεός, Άγιος Ισχυρός, Άγιος Αθάνατος, ελέησον ημάς. Ацқьа Анцәа, ацқьа зымч ду, ацқьа аԥсра зқәу, ҳарыцҳашьа ҳара, адура рымоуп Аби Аԥеи Аԥсыцқьеи, уажәгьы наӡаӡагьы ԥымкрада. Амин. Ақьырсианра ныҟәызго рыгәҭакқәеи рыгәҭыхақәеи ирызкны, насгьы инаӡахьоу ргәазыҳәарақәа рзы иҭабуп ҳәа Анцәа иарҳәарц ацәашьқәа ықәдыргылоит. Арахь иааз ақьырсианцәа еидныҳәалоит, ргәалаҟазаара бзиоуп, адоуҳа мчы рныруеит. Сара 5 шықәса ҵуеит абра сааны, есышықәса аӡы сҭалоижьҭеи, сынархьагьы сҭалоит. Иумыхәозар акы иуԥырхагам, хаан акы ухьырцәааӡам, уааҭыҵит, ашықәси ашықәси рыбжьара ачымазарагьы убом, акагьы убом, зегь рыла иманшәалоуп абри. Ацерква аҟынтәи ҳалбааит абыржәы иазгәаҭаны, абрахь аӡахьы, абраҵәҟьагьы ихәҭоу ҟаҳҵап ҳәа. Ҭаацәаныла ҳхәыҷқәа, ҳара ҳҩызцәа зегь ҳаицны ҳаауеит. Абри аӡы аахра аныҟоу есышықәса саауеит, абар ԥшьышықәсоуп. Убри азын иахьанӡагьы сааихьеит. Сеидру гәыбзиара сымоуп Анцәа иҟынтә. Снаҭоуп, абагьы дсымоуп. Есышықәса абас ахәыҷқәа ҳаман ҳаауеит. Иҳалшо ахәыҷала, иаҳдыруа ахәыҷала ҳазныҟәон абас аҩны ҳахьцо. Ахәыҷқәа ирылаҳааӡоит зегьы ишаҭаху, ишақәнаго. Иаса Қьырса иӡаахра ҭоурых ду змоу қьырсиантә ныҳәоуп, ари аҽны дара иргәаладыршәоит иара 30 шықәса дшырҭагылаз Иордан аӡиас аҿы днеины аӡаахра шидикылаз. Иаса Қьырса аӡы иӡаахра, мамзаргьы Анцәа ицәырҵра ҳәа изышьҭоу аныҳәа лаша символс иамоуп аӡы. Ари аҵх азы иара амч ҷыдала иӷәӷәоуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Каманҟа иааз ақьырсиан динхаҵаҩцәа аӡы рыҽӡааршьуеит, убасгьы аҩныҟа иргоит. Ирҳәоит, аӡы аахра амш аҽны аӡы аҭалара згәаӷьыз дычмазаҩхаӡом ҳәа, есышықәса еиԥш сынтәагьы аӡыхь аҿықәан еиқәҵан амца, аӡы зыҽҭызшьуаз ауааԥсыра араҟа рыҽдырԥхар рылшон. Ихьшәашәоуп, аха уанааҭыҵлак убыс уҟалоит уласӡа, даараӡа угәы ушьҭнахуа, угәалаҟазаара бзианы, зегьы ирдысныҳәалоит аныҳәа иҳамоу иахьа, зегьы агәабзиара ҳаманы ҳаԥсынра ашәқәа икакаҷо Анцәа иҟаиҵааит. Аӡы хьшәашәоума шәара шәзы? Аӡы сара сзы ихьшәашәаӡам, избанзар еиҳа уарыцқьоит ҳәа сгәы иаанагоит, сгәалаҟазаара бзиоуп, зегь ҳгәаԥхо. Всё отлично, всем советуем купаться, нормально. Уже не раз купались, не болеем, всё нормально. Мы от своих старших то, что увидели, то и делаем. Мы тут рядом живём, можно так сказать, и как бы у нас не только по праздникам, мы просто так можем собраться с ребятами, приехать, свечку поставить так. Мы это место полюбили очень сильно. Атмосфера хорошая. Ауаа рацәа дзыԥхьалаз ақьырсиантә ныҳәаҿы машәырк ҟамларц аҭыԥан аус руан Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр Лев Кәыҵниа зхадараҿы дыҟаз аиқәырхаҩцәеи амедицинатә усзуҩцәеи ргәыԥ. Есышықәса ҳара арахь ихаагалоит амедицинатә машьына скорой помощи изышьҭоу, спасательцәа, насгьы амца еиқәҵаны ачаи, алашара, избан акәзар, ажәлар рацәаны еизоит, џьара аӡәы машәырк имыхьырц азыҳәан, насгьы џьара ахьҭа иакны џьара ҟалар, ирыцхрааша аҳақьымцәа, урҭ рыла ҳаиқәшәоуп, ажәларгьы ргәы иахәоит, ачаи ҳамоуп, ачаи дҳаржәуеит, дасу ирҭаху иахьынӡаҳалшо ала ҳрыцхраауеит. Ара хазы игылоуп апалатка, рҽахьырыԥсахша, ара Аԥснынтәи мацара акәӡам, Урыстәылантәи иаауа рацәоуп, иҵегь асасцәа ҳарзыԥшуп, имшәартә, гьамала имҩаԥаагарц азыҳәан иҳалшо ҟаҳҵоит. Амашьына ласқәа зларацәахаз ала амҩаҿ ашәарҭадара иахылаԥшуан азинхьчаҩцәа. Амра Зарандиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Москва имҩаԥысит Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Буҭбеи Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистр Михаил Мурашкои реиԥылара. Дара алацәажәеит сынтәа аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа рԥылара аҽазыҟаҵара аиҿкаашьеи аҳақьымцәеи афармацевт усзуҩцәеи рзанааҭтә дырра ашьҭыхреи, иара убасгьы Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа Урыстәылатәи амедицинатә усбарҭақәа рҟны рыхәышәтәреи рызҵаарақәа. Гагра араион анапхгара азҿлымҳара ҷыда азыҟарҵоит ақыҭанхамҩа арҿиара азҵаара. Убас иҳаҩсыз ашықәсаз 23 проект шьақәырӷәӷәан. Урҭ рахьтә 15 аҵиааӡара хырхарҭала, ааба арахә ааӡара. Апрограммақәа рынагӡара иазоужьын 11 миллион мааҭ. Финансирование данного проекта постепенно будет увеличиваться. Нужно будет просто нам обратить внимание, чтобы наши граждане, которые участвуют в этом проекте, показали хороший результат. Как будет хороший результат, так и мы готовы и дальше продолжать поддерживать их в их начинаниях. Также следует отметить, что у нас в районе действует и республиканская программа по поддержке сельского хозяйства. С 2021 года по 23-й год ими было профинансировано около 20 проектов на сумму свыше 7 миллионов рублей. Хочется подчеркнуть, что государство готово помогать и поддерживать наших граждан, которые решили себя реализовать в этом направлении. Даже на примере Гагрского района можно обратить на это внимание. Лыԥсҭазаара далҵит Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеран Екатерина Синиавскаиа. Лара афронт ашҟа дцеит 1950 шықәса рзы. Ажәыларақәа раан иаалырԥшуаз агәымшәареи афырхаҵареи рзы иланашьан Аџьынџьтәылатә еибашьра аорден аҩбатәи аҩаӡареи амедалқәеи. Екатерина Синиавскаиа 101 шықәса дырҭысхьан. Самсон Ҷанба ихьыӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр аиҳабыратәи абиԥара иаҵанакуаз актиорцәа нагақәа дыруаӡәкын Михаил Ақаҩба. Иара абаҩхатәра ҳаракыла инаигӡоз арольқәа маҷӡамызт. Урҭ ахәшьара ҳаракы иаԥсахахьан. Михаил Ақаҩба Аԥсны жәлар рартист ҳәа ахьӡ ихҵан. Ари амзазы актиор диижьҭеи иҵуеит 110 шықәса. Аҟаза ирҿиаратә мҩа Наала Чхинџьириаԥҳа ланҵамҭаҿ. А разве у меня нет рук? Смотри, какие они у меня ещё крепкие. Смотри, день и ночь работать буду. Последний заработок мой. Сын на войне погиб, дочка умерла, внуки у меня голодные. Смилуйся, всесильный ты, отец наш. Актиор ихәмаррала ауаҩы дхихыр, уаҳа еиҳау абаҟоу иара изы? Абарҭ ажәа лаԥшаахқәа изукыр алшоит Аԥсуа драматә театр алегендақәа ирхыԥхьаӡало актиор Михаил Алықьса-иԥа Ақаҩба. Иара иԥсҭазаара зегьы асцена иадиҳәалеит, гәыкала дзызнеиуаз иус изаатуеит данқәыԥшӡаз инаркны. Михаил Ақаҩба изанааҭ алхра атәы шыҟалаз изныкымкәа иҷкәынцәа ирзеиҭеиҳәахьан. Урҭ руаӡәк Аԥсуа драматә театр арежиссиор Адгәыр Ақаҩба иҳацеиҩишеит иаб игәалашәарақәа. Дедушка наш был таким крупным хозяйственником. У него было огромное хозяйство в Гудаутах. Он оттуда из Кланарха переехал, да. И большая семья, много работников, много земли, много скота. А отец, ну, был старший сын. И, соответственно, как бы дедушка его воспринимал как наследника, да. Ну и поэтому заставлял пахать с утра до вечера, чего отцу, видимо, совершенно не нравилось. У него были другие интересы, а отец его всё время заставлял заниматься нелюбимым, что ли, делом. И в их дом был вхож наш родственник Мутыковы. Да, он так частенько приезжал в гости просто навестить, и он так наблюдал эту историю со стороны. И один раз он мне, говорит, по секрету сказал, а у отца такое домашнее имя было Џьыгә. «Џьыгә, ты, говорит, не хочешь в Сухуми поехать? Говорит, там вот театральная студия организуется». Отец понятия не имел, что такое театральная студия. Сухуми для него, наверное, был как Рио-де-Жанейро, да, потому что он только, ну, родился, вырос в Гудаутах, ничего больше не видел. Ну, он решил рискнуть. И вот в результате такая, рано утром, они, никому ничего не сказав, да, тихо собрались и до ближайшей арбы на рынке, по-моему, они там сели на неё и поехали в Сухуми. Так вот он стал актёром. 1930-тәи ашықәсқәа рзы Михаил Ақаҩба дҭалоит Домогаров еиҿкааны имаз идраматә студиа. Шықәсык ашьҭахь Аԥсуа драматә театр дактиорхоит. Иара аус иунаҵы 100 инареиҳаны арольқәа наигӡеит. Ну, арҭ ашьаҭақцәа дреиуоуп Михаил Алықьса-иԥа, иаб иашьагьы иаргьы Мҭа Ақаҩба ҳәа дыҟан, иаб иашьа, 37-тәи ашықәсазы дрыцт, уи нас режиссиорын, хореографын, абас аишьцәа еивагыланы абра аус еицыруан. Урҭ рҭынхатәы аума аҵанакуеит атеатр аҭоурых азгьы, иара аԥсуа аҭоурых азгьы, избан акәзар, ҳбызшәагьы иқәзырхаз дара атеатр ашьаҭақцәа дыруаӡәкын Михаил Алықьса-иԥа. Са санихьӡа, 1976 шықәсазы ҳалган ҳанаауп. Убасҟан раԥхьатәи аспектакль «Амра аԥҳа» абра иқәҳаргылон, уаҟа рызегьы ыҟан дара адуқәа, Михаил Алықьса-иԥа, Леуа Касланӡиа, Азиз Агрба, рызегь, рызегь дара адуқәа ыҟан. Ус алоуп аԥхьатәи ҳаибадырра шыҟалаз. Ҳаргьы насыԥны дара ҳрыхьӡеит. Ирҿаҳҵаазгьы даара ирацәоуп. Урҭ ҳбызшәагьы иқәдырхеит, ҳҟазарагьы иқәдырхеит, ҳдоуҳагьы иқәдырхеит. Ақәыргыламҭақәа: «Аца иҭоу аҳәынаԥ», «Сеидыҟ», «Кремльтәи акурантқәа», «Сабыда ихәышҭаара», «Анзор», «Асасцәа еиқәаҵәақәа», «Аԥҳәысҳәаҩ», «Ҭемыр» уҳәа рҿы еиуеиԥшым ахаҿсахьақәа иарԥшуан. Убасгьы акинофильмқәа «У самого Чёрного моря», «Амзаҿа ангыло» рҟны арольқәа наигӡахьан. Атеатр азыҳәан еидыркылаз аԥсуа ҿар аҩбатәи агәыԥ дыруаӡәкын. Исҳәарц исҭаху, иусумҭақәа, илшарагьы даараӡа ирацәоуп. Сара дызласгәалашәо ала, саби иареи еиҩызцәан азыҳәан, ҭеиҭԥш бзиаӡаны исгәалашәоуп. Уаҩ ҭынчк, уаҩы ҳалалк, иныҟәашьа мацарагьы ԥшӡан даараӡа. Данцәажәогьы ицәажәашьа ԥшӡан, иажәақәа реиқәыршәашьа, иҳәоу аиқәыршәашьа ҿырԥштәыс иугаратәы иҟан енагь. Сан лышьҭра Гәдоуҭатәуп азыҳәан, убра агәылара еицынхон дара. Ҳаныхәыҷқәазгьы, ахәыҷқәагьы ҳаицыхәмаруан. Аха дара ибзиаӡаны, аиҳабцәа ибзиаӡаны исгәалашәоит. Рызынтәгьы, иангьы ибзиаӡаны дысгәалашәоит. Лыҳалалра убри ихыскаауан. Атеатр алегенда Михаил Ақаҩба иҵакыра зегьы атеатр рҽадырҳәалеит. Иара ҩыџьа иҷкәынцәа Адгәыри Валерии аԥсуа театр амаҵ азыруеит. Михаил Алықьса-иԥа имоҭацәа руаӡәыкгьы, Бинар Ақаҩба, актиор изанааҭ шьҭихит. Аԥсуа драматә театр арежиссиор Адгәыр Ақаҩба иҳәоит, даныхәыҷыз есымша иаб дицны атеатр ахь дшаалоз. Убри азы акәхап атеатр аҿы сзаангылазгьы ҳәа азгәеиҭоит иара. Я не знал другой жизни, да, кроме репетиций, спектаклей, гастролей, выездов, разговоры все об этом, да. То есть это как бы вот впиталось в плоть и кровь, да, как у многих театральных детей, да, и стало образом жизни, да. Ну, я даже особо не выбирал. Вот, жизнь текла своим чередом, и я подчинялся её течению, за что я ей очень благодарен. Асцена иазышәарыцоз, қәҿиарала ақәыргыламҭақәа рҿы ихәмаруаз, Аԥсни Қырҭтәылеи жәлар рартист ҳәа ахьӡ ҳаракы зхыз Михаил Алықьса-иԥа Ақаҩба ажьырныҳәа 21 аҽны диижьҭеи 110 шықәса ҵуеит. Иахьа иара инапы злакыз аус иацырҵоит иҭынхаз, дзыхӡыӡаауаз иҵакыра. Нала Чхьынџьериа-ԥҳа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа шәшьы хгылоит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, адыд мацәыс ҟалоит. Ҽынла 10-14, уахынла 4-10 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 11 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҽеиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.